Bersyukur dengan atas segala nikmat yang telah Allah berikan kepada kita. Baik nikmat itu secara nyata ataupun tidak nyata. Baik nikmat itu secara apa yang kita sedar bahawa itu adalah satu nikmat, ataupun suatu nikmat yang kita tak sedar bahawa itu adalah suatu nikmat. Contoh nikmat yang kita sedar ialah mempunyai kedua tangan, mempunyai mata, mempunyai hidung, mempunyai mulut, kaki dan sebagainya. Apa nikmat, contoh nikmat yang kita tidak sedar bahawasanya itu ialah nikmat? Yang kita tidak sedar bahawasanya itu ialah nikmat, contohnya seperti sihat tubuh badan, diperpanjangkan umur, dan yang paling penting ditetapkan iman kita di dalam agama Islam. Itu adalah antara nikmat-nikmat yang kita tidak sedar bahawasanya itu ialah suatu nikmat. Jadi pertanyaan dia, sudahkah kita bersyukur hari ini? Jadi bersyukur bukan hanya sekadar mengucapkan Alhamdulillah. Alhamdulillah, segala puji bagi Allah. Segala puji itu ialah milik Allah. Kenapa maksud Alhamdulillah ialah segala puji hanyalah milik Allah? Segala puji, kalau dah bermaksud segala, itu bermaksud puji-pujian itu terbahagi kepada banyak pembahagian. Segala, kalau puji itu milik Allah, itu bermaksud puji itu ada satu. Tapi kalau dah segala, itu bermaksud pujian itu ada banyak. Dan segala pujian semua itu hanyalah milik Allah. Jadi apa pembahagian puji? Yang pertama ialah puji Allah kepada dirinya Allah. Puji qadim kepada qadim. Dan yang kedua ialah puji Allah kepada makhluk. Puji qadim kepada muhdis. Puji Allah kepada hamba-Nya. Dan yang ketiga ialah puji muhdis kepada qadim, iaitu puji hamba-Nya kepada Tuhan-Nya, kepada Allah. Dan yang terakhir, yang keempat ialah puji hadis kepada hadis, iaitu puji makhluk kepada makhluk. Jadi keempat-empat pembahagian ni, keempat-empat pujian ini hanyalah milik Allah seorang. Hanya milik Allah. Tidak ada milik orang lain. Jadi segala puji, segala kepujian itu hanyalah milik Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi pertanyaan dia, sudahkah kita bersyukur hari ini? Jadi macam yang Adhan cakap tadi, bersyukur tidak hanya dengan sekadar mengucapkan Alhamdulillah, tapi menggunakan atau memanfaatkan nikmat-nikmat yang Allah bagi kita itu kepada jalan yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala kepada kita. Jadi contoh, ada kedua tangan. Apa yang diperintahkan kita untuk kedua tangan tersebut? Iaitu menolong ke arah kebaikan, berbuat kebaikan, mencegah kemungkaran. Tapi kalau seandainya kita menggunakan kedua tangan kita ini kepada jalan di sebalik perintah Allah, maka siap-siaplah. Sebagaimana yang disebutkan di dalam Al-Quran, la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid. Apa maksud dia? La in syakartum, jika sesungguhnya engkau bersyukur atas segala nikmat yang Allah telah berikan kepada kamu, la azidannakum, niscaya aku akan menambahkan nikmat-nikmat tersebut. Itu kata Allah. Jadi kata Allah kepada hamba-Nya, la in syakartum, kalau engkau mensyukuri atas segala nikmat-nikmat yang telah aku beri, la azidannakum, niscaya aku akan menambahkan nikmat-nikmat tersebut kepada kalian. Tak payah minta, Allah sendiri akan tambahkan kalau kita bersyukur. Wala in kafartum, kata Allah lagi, wala in kafartum inna azabi lasyadid. Dan jika engkau mengingkar, jika engkau kufur terhadap nikmat-nikmat yang telah aku berikan kepada kalian, inna azabi lasyadid, ingat sesungguhnya azab Allah itu sangat-sangatlah pedih. Kita tengok pada kalimat la syadid. La syadid. Syadid itu maksudnya pedih ataupun kuat. Dan ada penambahan lam. Dari segi ilmu nahu, lam tersebut dinamakan dengan lam tasydid, yang membawa maksud bahawasanya azab Allah itu sangat-sangatlah pedih. Dia pedih, sangat pedih. Itu berkali-kali ganda pedihnya. Sebab ada lam. Dia dalam segi ilmu nahu itu dinamakan dengan lam tasydid. Jadi jika seorang hamba itu, ketika Allah telah memberi nikmat kepada hamba tersebut,
namun hamba itu ingkar. Maksud ingkar ialah menggunakan nikmat tersebut kepada jalan yang tidak diridhai Allah, jalan yang tidak disukai Allah dan jalan yang dibenci oleh Allah, maka siap-siaplah mendapat azab Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana Allah cakap tadi, inna azabi lasyadid. Firman Allah di dalam Al-Quran, sesungguhnya azab aku itu sangatlah pedih bagi orang-orang yang kufur nikmat. Jadi pergunakan nikmat yang telah Allah beri kepada kita. Penggunakan nikmat sebaik-baiknya, penggunakan dia di jalan-jalan Allah. Iaitu jika kita mempunyai kedua tangan, macam yang Adahan cakap tadi, kita menggunakan kedua tangan kita ini untuk menolong ke arah kebaikan, berbuat baik, mencegah kemungkaran dengan kedua tangan kita. Jadi bukannya kita ada kedua tangan kita ni, kita gunakan kepada jalan-jalan yang tidak disenangi atau jalan-jalan yang tidak diridhai oleh Allah. Contoh, kita menggunakan tangan kita ini untuk mencuri ataupun merompak ataupun dan lain yang sebagainya. Penonton-penonton sendiri pun lebih tahu contoh-contoh yang lain. Jadi, sudahkah kita bersyukur hari ini? Sudahkah kita pergunakan nikmat kita ke arah kebaikan, menunjukkan tanda yang itu ialah bentuk kesyukuran kita terhadap Allah? Sudahkah kita menggunakan nikmat sihat tubuh kita ini untuk jalan beribadah kepada Allah? Sudahkah kita menggunakan akal kita yang sihat ini untuk mempelajari ilmu-ilmu Allah supaya boleh beribadah kepada Allah Subhanahu Wa Taala? Jadi fikirkanlah sama ada kita ini termasuk ke dalam golongan orang-orang yang syukur atau malah orang-orang yang kufur. Nasihat untuk diri sendiri dan juga untuk penonton-penonton di luar sana. Sudahkah kita termasuk ke dalam golongan orang-orang yang bersyukur atas nikmat-nikmat yang Allah berikan, ataupun kita termasuk ke dalam golongan orang-orang yang kufur terhadap nikmat-nikmat Allah? Jadi fikirkanlah dan muhasabahlah diri, dan setelah ini lebih kita memahami maksud syukur itu, iaitu menggunakan nikmat-nikmat yang telah Allah beri ke arah kebaikan. Jadi sama-sama kita perbaiki diri, sama-sama kita mengubah diri kita supaya tidak termasuk ke dalam golongan orang-orang yang kufur nikmat. Na'udzubillahi min zalik.